Litlu munaði að illa færi þegar stór flugeldur sprakk inn í mannþröng á Skólavörðuholti seint í gærkvöld. Þaðan var einn fluttur á slysadeild. Mikill erill var hjá viðbragðsliði. 10 mánaða gömlum dreng var í dag bjargað úr rústum fjölbýlishúss í borginni Magnitagorsk í Rússlandi. Barnið hafði verið í rústunum í 35 klukkutíma í yfir 20 stiga frosti. Áfram þarf að huga að stöðu þeirra sem brotið var á vistheimilum hér á landi, segir forseti Íslands. Ofbeldi af verstu gerð hafi verið beitt á sumum heimilum. Skaupið í ár þótti nokkuð beitt, þótt sumum hafi fundist það í svartara lagi. Yngri kynslóðin skildi ekki alveg alla brandarana. Fyrsta barn ársins fæddist á Akranesi. Það var ekki ætlunin að draga fæðinguna fram yfir áramót, enda hefði móðurinn heldur verið að losna við mikla hríðarverki dögum saman. Gott kvöld og gleðilegt nýtt ár. Lögregla og slökkvilið höfðu í nógu að snúast í nótt þegar landsmenn fögnuðu nýja árinu sjö leituð á slysadeild eftir flugeldaslys, þar af einn eftir að stór flugeldur sprakk í mannþröng á Skólavörðuholti. Mikill erill var hjá lögreglun á höfuðborgarsvæðinu í nótt. 110 mál komu inn á hennar borð frá 7:30 í gærkvöldi til 7:30 í morgun og fangageymslur fylltust. Slökkvilið á höfuðborgarsvæðinu fór í 23 útköll, aðallega til þess að slökkva í flugeldarusli. Þá fóru sjúkraflutningamenn í rúmlega 50 útköll, en þau eru 20 á venjulegri nóttu. Líkt og venjulega safnaðist töluverður mannfjöldi saman á Skólavörðuholti til þess að fylgjast með flugeldunum og var stór hluti þeirra sem þar voru ferðamenn þegar myndatökumann fréttastofu bar að garði. Allt gekk vel fyrir sig þangað til skömmu fyrir miðnætti að þetta gerðist. Stór flugeldur sprakk inn í miðri mannþrönginni og ljóst að illa hefði getað farið. Sjúkrabíll var kallaður til og einn maður var fluttur til skoðunar á slysadeild. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu er maðurinn þó ekki alvarlega slasaður. Alls komu 7 manns með áverka eftir flugelda á bráðamóttöku Landspítalans í nótt. Ferðamenn sem fréttastofa ræddi við á Skólavörðuholti seint í gærkvöldi voru kampakátir með það sem fyrir auga bar. We heard this is the place to be for New Year's Eve and so far it's not even 11 yet and I could definitely tell that that's true. We wanted to come to Iceland for New Year's. We heard it's a time of our lives. You know, Iceland is totally different from any other countries in the world. You know, in China it's very famous because they say it's the end of the world. The fireworks have been amazing so far. We're looking forward to midnight till it all goes off and hopefully party until the early hours with everybody. She told me that it would be nice coming into the city as we were driving into the city from the airport. All the fireworks over the city. The fireworks looked amazing, yeah. I just want to get here and like enjoy the place, enjoy the people and everything. It's gonna be nice. We went on the South Coast tour, we went on a Golden Circle tour, Blue Lagoon. You see the fireworks? Hey! Og meira af flugöldum því hægur vindur dugði til þess að miklu minni svifryksmengun mældist á höfuðborgarsvæðinu en í fyrra. Landsmenn hafa þó líklega ekki skotið upp minna en í fyrra mati sérfræðings. Venju samkvæmt skutu landsmenn upp flugöldum í miklu magni í gærkvöldu og í nótt. Það var þó stund milli stríða á meðan áramótaskaupið var í loftinu, en strax að því loknu þustu landsmenn út og skotriði náði svo hámarki á miðnætti. Höfundar skaupsins ákvaðu hins vegar að koma örstuttum skilaboðum áleiðis til landsmanna í blá enda skaupsins. Flugeldamenga. Mikil mengun var vegna flugelda á höfuðborgarsvæðinu í fyrra. En hversu mikil var hún í ár? Það var mjög mikið um miðnætti. Frá 12 til 1 var hár toppur á flestum stöðum. Hæst fór það í Dalsmannakóðbói, þar fór það í rúmlega 1000 klukkutíma gildið. Þetta var samt miklu minna heldur en í fyrra. Það var samt smá vindur sem hjálpaði okkur aðeins. Og ég hjálpaði okkur mikið, þannig að hafa það þinn út mengunna. Þannig að þetta var líka miklu styttra tímabil. Þetta var svona miðnætti og fram til 23 nóttina, en miðað við fyrir að þetta var öll nóttin og langt fram til nýjastegi. Og hérna sjáum við svifryksfíltera, þetta eru 3 fíltera sem við sjáum hér. Þessi er ónotaður. Þetta er dagurinn fyrir gamlárskvöld, þetta er svona venjulegur vetradagur þegar það er rakt úti. Smá litamunur og þetta er svo áramótin á þessum fíltir. En þetta er greinilegur munur milli daga og þetta er það sem við erum að anda að okkur. Hérna á gamlárskvöld. Þið hafið ekki á tilfinningunni að fólk hafi hreinlega skotið minna upp en árin á undan?
Sko, ég séu ekki tjena tölu, en bara svona mín tilfinning hvað sem ég sé gegnum árin. Mér fannst þetta vera ósku svipað eins og í fyrra, það sem var skotu upp, en vindurum var að hjálpa okkur að þynna þetta út. Og þá til heim 10 mánaða drengur fannst í dag á lífi í rústum fjölbýlishús sem hrundi í gassprengingu í borginni Magnitagorsk í Rússlandi í gærmorgun. 7 hafa fundist látin og 37 enn saknað. Drengurinn hafði verið fastur í rústum hússins í yfir 35 tíma í 27 gráða frosti. Það er talið hafa orðið drengnum til lífs að honum hafði verið vafið inn í hlýt teppi í rúminu sínu. Björgunar fólk heyrðan gráta og hafði hraðar hendur. Drengurinn alvarlega slasaður með kal á höndum og fótum og áverka á höfði. Hann var strax fluttur á sjúkrahús í Moskvu. Hann fannst eftir að hlé hafði verið gert á björgunaraðgerðum þar sem óttast var að húsi myndi hrynja. Hluti fjölbýlishússins sem 10 hæða hrundi í gassprengingu á gamlársdagsmorgun. Húsið var byggt á sovjettímanum og þar búa 1100 manns. 35 íbúðir eru ónýtar og 10 skemmdar. 7 hafa fundist látin og 37 saknað. Sorgardegi hefur verið lýst yfir í borginni Magnitagorsk á morgun, fánar verða dregnir í hálfa stöng og öllum viðburðum hefur verið aflýst. Соболезнуем, мы плакали тоже всю ночь, переживали очень. Ну что теперь сделаешь? Невосполнимое горе, конечно. Куда денешься? Не мы одни, надо крепиться. Greiðsla sanngirnisbóta og lög notendastýrða persónulega aðstoð eru mikið fagnaðarefni fyrir fatlaða. Þetta sagði forseti Íslands í nýjárs ávarpi sínu. Áfram þurfi þó að huga þeim sem brotið var á vistheimilum. Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands kom víða við í nýjárs ávarpi sínu. Hann ræddi meðal annars þau tímamót sem urðu þegar dómum í Guðmundar og Geirfinnsmálum var hnekkt í Hæstarétti. Hann talaði sjálfsvíg helstu dánar orsök ungra karlmanna og að ofmörðbæmi séu að ungmenni verði háð fíknefnum. Þá talaði hann stöðu þeirra sem minna mega sín. Fátæktar og misréttis gætti hér lengi og gætir enn. Goðsagnur annað þarf að varast. Guðni fagnaði lögum notendastýrða persónlega aðstoð sem auki frelsi fatlaðs fólks. En munum líka að lengi vel var þroskahömluðum og fólki með geðrænar raskanir komið fyrir á ýmiss konar vistheimilum. Starfslið reyndi margt að gera sitt besta við þröngan kost, eftir stendur þó í sameiginlegri sögu okkar að harðneskja ríkti of oft, sumstaðar jafnvel ofbeldi af verstu gerð. Fagnaðarefni að fórnarlömb þeirrar rangsleitni hafa hlotið sanngirnisbætur, þótt áfram megi huga að stöðu þeirra sem brotið var á. Þar vísar forsetinn til þess að aðeins þeir sem voru vistaðir sem börn á vistheimilum áttu kost á því að sækja bætur. Guðni myndi á mikilvægi þess að missa ekki sjónar á því mikilvæga í is og þess nútímans og að vanlíðan fólk sé iðulega rakin til samfélagsmiðla. Því væri mikilvægt að kenna börnum jákvæðinni, samheldni og siglu og umfram allt að vera til staðar. Leggja símanum og snjalltækjunum þegar komið saman við matarborðið og tala saman. Tíminn sem við eigum saman skiptir svo miklu máli og ekki gleyma því að hann kemur aldrei tilbaka. Forseti Íslands sæmdi í dag 14 manns riddarakrossi hinnar íslensku fálkaorðu. Orðuna hlutu Georg Lárusson, forstjóri Landhelgisgæslunar, Björg Thorarensen lagaprófessor, Tómas Knútsson, stofnandi Bláa hersins, Kristín Aðalsteinsdóttir, fyrrverandi prófessor, Árni Magnússon, fyrrverandi skólastjóri, Valdís Óskarsdóttir, kvikmyndagerðarmaður, Páll Óskar Hjálmtísson, Þórhallur Sigurðsson, Laddi, Guðríður Ólafs Ólafíudóttir, fyrrverandi formaður Sjálfsbjargar, Ragnar Aðalsteinsson, lögmaður, Haraldur Brím, fyrirverandi sóttvarnalæknir, Agnes Anna Sigurðardóttir, framkvæmdastjóri, Margrét Frímannsdóttir, fyrirverandi ráðherra og fangelsisstjóri og Guðrún Sveinbjarnardóttir, fornleifafræðingur. Nýju ári fylgja að venju breytingar opinberum gjöldum. Hver sundsprettur verður dýrari, eldsneytisverð hækkar lítillega en barnabætur hækka á móti. Ýmis gjöld hækka frá og með deginum í dag. Krónutölugjöld á eldsneyti, áfengi og tóbak hækka 2,5%. Þessir vöruflokkar lækka þó að raungildi samkvæmt stjórnarráðinu því að hækkunin minni en sem nemur áætlaðri verðbólgu ársins. Í samræmi við þá stefnu stjórnvalda að hvetja til orkuskipta í samgöngum hækkar kolefnisgjald 10%, fer úr 9,10 í 9,95 krónur á lítra. Samkvæmt FIB hækkar bensínverð 3,3 krónur á lítra. Lítrinn af dísilolíu hækkar 3 krónur. Þá hækkar olíugjald og vörugjald á bensínum 2,5%.
Miðað við að eldsneytisverð hækki 3 krónur áramótin verður bensín á 225 krónur á lítrann og dísilolía 228 krónur. Léttvínsflaska hækkar hátt í 30 krónur, stór bjór hækkar 5 krónur og 700 ml vodkaflaska hækkar 132 krónur. Þá hækkar meðalverð að pakka á sígarettum rúmar 12 krónur. Gjaldskrár heilbrigðisþjónustu hækka 3,6% milli ára, að undanskuldum komugjöldum. Bóta fjárhæðir slysatrygginga og almannatrygginga og sjúkradagpeningar hækka sömuleiðis. Á móti koma skattbreytingar, persónuafsláttur hækkar 4,7% eða 2.550 krónur og verður rúmar 56.000 krónur á mánuði. Barna- og vaxtabætur hækka 5% milli ára. Á þessu ári fá því þeir sem í sambúð með eitt barn 234.500 krónur og 280.000 krónur í viðbót fyrir annað barn. Einstæðir foreldrar með eitt barn fá 390.000 krónur og 400.000 á hvert barn umfram það. Þá fá einstæðir 140.000 krónur viðbót með hverju barni undir 7 ára. Þá hækka ýmis gjöld tengt sveitarfélögum milli ára, til dæmis miði í sund, strætófargjöld og vetrastarf frístundaheimila. Fjöldi flóttafólks reynir dag hvern að komast til suður Evrópu. Erfitt fyrir fólki að fá hæli og því reyna sumir að komast þanga óséðir. Spænskir landamæraverðir fundu í fyrradag 2 karlmenn sem búið var að fela í rúmdínum. Þetta var í fyrsta sinn sem spænska lögreglan finnur flóttamenn sem reyntir að koma til landsins með þessum hætti að því spænskir fjölmiðlar greina frá. Karlarnir voru við góða heilsu þegar þeir fundust. Þeim hafði verið komið fyrir í dýnum ofan á þaki bíls sem ekki var landamæri Marokkós og Spánar, nánar tiltekið til Melilla, landsvæðis á strönd Norður Afríku sem tilheyrir Spáni. Dion Iñárritu, spænskur þingmaður, vakti fyrst athygli á málinu í færslu á Twitter. Þar sagði hann að á meðan ekki væru neinar öruggar leiðir fyrir fólk til að sækja hæli, myndu fleiri atvik sem þessi koma upp. Samkvæmt tölum flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna reyndu yfir 6.000 manns að komast til Evrópu á síðasta ári í gegnum Melilla og annað spænskt landsvæði í Norður Afríku sé áta. Fyrsta barn ársins fæddist á Akranesi. Foreldrarnir segjast engin áform hafa haft að eiga fyrsta barn ársins enda átti það að fæðast fyrir jól. Stúlkan fæddist klukkan 3 mínútur yfir 6 í morgun hérna á Heilbrigðisstofnun Vesturlands á Akranesi. Hún fyrsta barn foreldra sinna sem eru búsettir í Reykjavík en ákvöða að fæða á Akranesi. Og hvenær varstu sett? 23. desember. Þorlás með þessu. Þannig það var ekkit í plönunum að eiga fyrsta barn ársins. Nei, alls ekki sko. Við komum hérna 30. desember kvöldið. Og þá var svona, ég heldur allt væri að fara í gang, voru komnir verkir. Ég var alveg búin að vera með sterka verki í sko fjóra-fimm daga. En þú varst ekkert að reyna haldi í þér fram yfir áramótin? Nei, þetta var alveg orðið það erfitt sko. Það var ekki planið. Og skaupið fekk litla athygli þegar Sigríður var með hríðir. Þannig það var ekki hláturinn sem kom öll á stað? Nei. Tímiður. Nei. Við tókum ekkert eftir flugöldunum eitthvað, ég spáði allan ekkert í því. Það líka gaman sko, við öll 3 núna í janúar, þannig getur bara slegið eina sammeila ammælisveislu. Algjörlega sko, svona á að gera þetta bara. Og eruð þið eitthvað fann að huga nafni? Já, við alveg með nokkur, bara svona í sigtir. Eitthvað sem þið viljið deila með þjóðinni? Nei. Og litla telpan lét sér fátum finnast þótt bæði myndavél og hljóðnema var í beint að henni. Hún mjög vær. Þetta byrja vel allavega. Já. Mjög vel. Og nýja árinu hefur verið fagnað alla heimsbyðina síðasta sólarhringin með ýmsum hætti. Milljón manns kom saman í Sydney í Ástralíu, kvöddu gamla árið og buðu það nýja velkomið og nutu glæsilegrar flugeldasýningar. Henni var sjónvarpa víða heim og talið að milljarður hafi hort. Áramótin með rólegra móti í Japan. Fjöldi fólks kom saman í heitum hverum í næsta nágrenni við fjalli Fuji og sá fyrstu sólaruppbrás ársins. Fólk var líka á baðfötunum í Scheveningen í Hollandi og stakk sér til sunds í Norðursjó. Í Mósul í Írak fagnaði fólk 9 ári í skugga átaka íslamska ríkisins og hersins.
Fjöldi fólks kom saman á Rauða torginu í Moskvu í Rússlandi og fagnaði nýja árinu. Borgarstjóri Lundúna, Sadiq Khan, sem andsnúinn Brexit, vildi senda ákveðin skilaboð með litavali ljósana á Parísarhjólinu London Eye. Þau voru gul og blá líkt og fáni ESB. Uppátækið olli nokkurri reiði meðal útgöngu sinna. Almenn sátt var áramótaskaupið í ár meðal fólks sem fréttastofa náði tali af í dag. Nokkurum fannst það þó ekki nógu fjölskyldumvænt og ungviðið átti erfitt með að skilja alla brandarana. How much are the straws in Icelandic krónus? Det er 59,75. Kúla. Kúla. Mér fannst óvinni gott. Bara. Það var svona mörg mál sem að þetta komi fram sem voru svona beitt en hérna fyndin líka. Það bara svona lala. Hvernig fannst okkur það? Ég fannst það gaman. Já, hlóstu dóldi? Já. Pabbanum fannst það svona í meðalagi, það hefur verið betra. En hérna, kannski það sem maður saknaði held að maður með yngri krakka, þau áttu erfið með að hlæja öllum aðdránum. Ekki alveg svona fjölskyldið þáttur á köflum. Mjög gott eins og ég segi og allir í partíinu voru virkilega ánægð með það. Og mér varst það bara vandað líka. Spurðu ykkur meira að grínu þessu, ég veit það ekki, þetta er ekki alveg. Þið fannst það ekkert sérstaklega fyndið? Jó, það var svona góður partur í þessu. Hvað var finnast? Mér fannst nú orkuveitumáli finnast. Ágætt atriði í fríhöfninni. Þau voru að taka tollin og útskýra hvernig hvað mátti taka með. Svo líka hægt að taka kassa, bjór og líters vodka. Minni pólitík held ég heldur en oft áður. Já, það satt. Og svona einhvern veginn hafi verið svolítið slagsíða, sko, það þetta náttúrulega, menn sjá ekki þeim að klaustumálið núna. Það var ýmislegt nokkuð beitt í þessu skaupi. Mér fannst það fyrir eitthvað beitt líka. Það var svona á í dekkri kantinu fannst mér svona. Svona svolítið svartur húmor. Þarna í fimmleikasalnum þá maður svo fundið að því... Það krakkaskaupið. Það fundið sem var því að þú veist, við vorum að syngja lög í skólum okkar sem eru alveg kannski menn og það var svona, eru hommar kannski menn. Þá fór ég að skellu hlæja því að ég var svo fundið. Þú veist bara svona, ég handra að deyja og ég bara, ekki þetta blóð, af hverju? Þetta hommablóð og bara, ó, ok. Dánastund 17.56. Skrítið þegar það var að drepa perra. Það var ótrúlega skrítið. Já, það er ekki skrítið. En skilduðu alla brandarana? Ég skildi bara hana, ég skildi nokkra. Sumir frægir menn í ríkisstjórninni voru að þið voru að spjalla saman. Ég skildi ekkert í því. Mér skildi ekki heldur í því. Mér var skrítið. Já, þau voru svona, þau voru að segja eitthvað ljótt orða eitthvað. Það var okk. Og þá að veðri, það verður fremur hvass suðurlæg átt landið vestanvert næsta sólarhringin með rigningu eða súld en hægari vindur og þurrt austan til. Veður fer nú hlýnandi og má gera ráð fyrir 5-9 stiga hita á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. En þá ætlum við næsta fari yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Litlu munaða illa færi þegar stór flugeldur sprakk inn í mannþröng á Skólavörðuholti seint í gærkvöld. Þaðan var einn fluttur á slysadeild. Mikill erill var hjá viðbragðsliði. 10 mánaða gömlum dreng var í dag bjarga á rústum fjölbýlishús í borginni Magnitagorsk í Rússlandi. Barnið hafði verið í rústunum í 35 klukkutíma í yfir 20 stiga frosti. Áfram þarf að huga að stöðu þeirra sem brotið var á vistheimilum hér á landi, segir forseti Íslands. Ofbeldi að verstu gerð hafi verið beitt á sumum heimilum. Fyrsta barn ársins fæddist á Akranesi. Það var ekki ætlunin að draga fæðinguna fram yfir áramót, enda hefði móðirinn heldur vilja losna við mikla hríðarverki dögum saman. Þessum fyrsta sjónvarpsfréttatíma ársins lokið. Við segjum ykkur næst fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.